Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, oi, kakanakan banua, apa habarnya hari ini? Salam literasi. Nah, perkenalakan, nah, kanalakan, ulun Ayah Edi dari Banjarbaru. Nah, hari ini Ayah Edi akan bakisah. Nah, kisahnya pakai bahasa apa? Nyata ya bahasa Banjar. Nah, hari ini sesuai permintaan panitia dari STKIP, nah, dari STKIP Banjarmasin. Nah, kisahnya tentang apa tuh, cerita rakyat. Nah, kisah rakyat Banjar. Nah, nang ada di Kalimantan Selatan. Nah, hari ini Ayah Edi handak mangisahkan tentang Datu Landak. Nah, kisah Datu Landak. Ada nang tahu Datu Landak lah? Nah, ada nang tahu kenapa sidin digalari Datu Landak? Apakah awak sidin kaya landak? Awak sidin baduri-duri kaya landak, no, banyak durinya, kaya itu kah? Nah, sudah tahu lah. Nah, bagi nang tahu mungkin maingatakan lah. Ingat, siapa Datu Landak tuh. Nah, bagi nang kada tahu, nah, Ayah Edi handak maingatakan hari ini. Siapa itu Datu Landak? Kanapa sidin digalar Datu Landak? Aneh lah. Nah, jadi Datu Landak ini ngaran sidin adalah Muhammad Afif. Nah, ngaran sidin Muhammad Afif, beliau masih katurunan dari Syekh Arsyad Al-Banjari. Nah, ulama terkenal nang beisi kitab apa? Ya bujur, kitab Sabilal Muhtadin nang terkenal sampai ka, nah, ka banua seluruh Indonesia lah, sampai ka Malaysia, Singapura. Nah, terkenal kitab sidin. Talanjut kisahnya lah. Nah, jadi ngaran Datu Landak, ngaran Datu Landak itu ngaran asli sidin adalah siapa tadi? Nah, ngaran Datu Landak, ngaran aslinya adalah Muhammad Afif. Nah, beliau masih katurunan Syekh Arsyad Al-Banjari. Dan ada jua tarait sakalinya, ada tarait katurunan dari Pangeran Diponegoro. Nah, pahlawan di Jawa itu nah, nang terkenal. Nah, sekarang handak Ayah jelasakan, Ayah Edi jelaskan. Kanapa sidin tu digalari Datu Landak? Jar Ayah Edi tadi, apakah karena awak sidin baduri-duri kan kaya landak? Kada, kakanakan ai. Nah, Datu Landak itu ujar, nih, ujar Tuan Guru Haji Saifuddin Zuhri, nah, ulama takanal di Banjarmasin. Tahu lah pian? Nah, jar Guru Saifuddin Zuhri, sidin itu digalari Datu Landak. Nah, karena sidin tu bila bajikir, nah, bajikir mamuji-muji Allah Ta'ala, sidin tu bujur-bujur, sarius, konsentrasi. Pokoknya istilahnya kada tahu tu pang siapakah datang, siapakah, suara apakah. Pokoknya sidin bujur-bujur tu pang, konsentrasi jar urang ini, jangan konsentrasi lah. Amun konsentrasi, bau. Baik. Nah, bila sidin bajikir tu, nah, pokoknya serius tu pang. Nah, saking kuatnya sidin bajikir tu lah, mamuji Allah Ta'ala, nah, bulu sidin ni cagatan. Nah, sampai-sampai manambus baju sidin ni, nah. Jadi baju sidin tambus, jadi bulu sidin ni, nah, tambus ka baju sidin. Nah, akhirnya oleh masyarakat, akhirnya takanal sidin lah. Nah, dikenal dengan digalari sidin ngarannya Datu Landak. Nah, kaya itu kisahnya. Nah, ada lagi kisahnya. Ini tentang kasaktian nah. Nah, kasaktian, jar urang bahari nyambat kataguhan lah. Nah, jadi selain sebagai ulama, sidin tu sakti jua lah. Nah, sakti sidin. Nah, kakanakan lah. Jadi kita ni harus tahu jua urang banua. Nah, ada jua nang sakti, kada hanya nang bubuhan nang di Amerika, Superman, nah, Spiderman, nah, banyak lagi lah. Nah, kita jua bisi superhero, tapi nyata nih, kada badusta. Nah, nyata. Nah, kasaktian sidin adalah, nah, pada suatu hari, nah, ada bubuhan urang Martapura nih, bubuhan Martapura nih, bubuhan haji-haji, urang-urang sugih, nah, urang kaya jua ini nah bakumpulan, handak baapaan, nah, rapat, handak maulah masjid. Nah, masjid tu yang kita kenal sekarang nama ngarannya apa, masjid apa? Nah, masjid tu yang kita kenal sekarang namanya Masjid Al Karomah Martapura. Nah, amun pian kakanakan lah, nah, ka Martapura, nah, ka Pasar Martapura, sabalahnya tu ada masjid. Nah, tu sajarahnya pian Panjang sejarahnya. Nah, masjid ini didirikan sekitar tahun 1800. Nah, 1800-an. Nah, belum hidup pian lah. Apa gin belum hidup jua. Nah, jadi bakumpulan lah bubuhan masyarakat, buhan haji-haji, buhan tokoh-tokoh masyarakat di Martapura tu. Kesepakatan handak maulah masjid. Nah, akhirnya rapat. Nah, setelah sepakat, nah, setelah sepakat, nah, di antara hasil rapat itu adalah, nah, Datu Landak disuruh, apa istilahnya, mencari kayu. Nah, disuruh mencari kayu. Nah, gasan apa? Gasan apa, kanakan? Iya, gasan maulah tihang. Nah, karena masjid tu ada tihangnya kalo, mun kada batihang, rubuh banar masjid, sama kaya rumah jua leh. Han teh. Jadi akhirnya Datu Landak mambawai tiga mamarinanya. Nah, tulakan ka hutan, ka hutan nang labat banar. Sampai di hutan, apa yang terjadi? Nah, di hutan sakalinya dihagai, nah, dihadang oleh bubuhan Dayak. Nah, bubuhan Dayak mahadang. Nah, bubuhan kapala-kapala suku Dayak mahadang. Nah, bubuhan tokoh-tokoh, bubuhan tajutnya lah. Jadi jar bubuhan Dayak, "Handak baapa ikam, handak baapa nyawa ka sini?" Jadi jar Datu Landak, "Kami ka sini handak minta, nah, minta kayu di sini gasan maulah masjid, bolehkah?" "Uh, hadang dulu pian. Kada kawa. Kami handak ai, boleh haja pian maambil, tapi pian harus malawani kami. Kita batanding." Nah, basilat jar bahari, atau ngaran bahasa Banjar tu bahari tu bakuntau. Nah, ayo kita bakuntau. Nah, wah, bakuntau tu pang. Kanakan nih. Nah, jurus manjurus. Nah, akhirnya siapa nang manang? Datu Landak nang manang. Nah, sasuai kasapakatan ya kalo. Nah, urang Dayak maakui kasaktian, kalah bubuhan Dayak nih. Nah, tajungkangan sabarataan. Akhirnya dibulihakan. Nah, silahkan tuan gurunya. Wah. Minta ampun buhannya dapatnya Guru Landak, tuan apa? Datu Landak. Nah, akhirnya Datu Landak, nah, mamilih kayu-kayu nang handak diulah masjid. Kayunya ganal-ganal sakalinya. Bahari tu kayu ganal. Kira-kira Datu Landak tu pakai apa mencabutnya? Pakai anu kah? Manabangnya pakai anu kah? Kada. Si menabang sakalinya pakai anu, pakai tangan aja, kada pakai kayu atau bajinsu ini. Sidin cabut kaya cabut rumput. Nah, akhirnya bakas cabutan tu menjadi danau. Kemudian sidin hirit lo. Nah, bakas hiritan tu nah jadi anak sungai. Jadi urang mengarani jadinya sungai apa, Sungai Landak. Mbah itu pulang tabungkaran tanah sidin tarik tu lah, sidin tarik. Akhirnya menjadi apa? Apa takaluar sakalinya, sidin tarik tabungkar tanah, kaluar intan permata nang bagus. Nah, Datu Landak menutupi lah, nah, di sini tutupi, akhirnya menjadi, ditutupihin. Jadi, nah, sidin tutupi supaya urang kada tahu lah, kada abut, kena urang abut. Jadi, nah, itulah di antara kesaktian Datu Landak. Nah, pesan Ayah Edi adalah, sebelum mengakhir cerita ini adalah bahwa pertama kita harus tahu lah, nah, siapa, nah, pahlawan atau istilahnya ini superhero. Nah, jadi kita bisi superhero. Nah, artinya urang nang sakti di banua ini ada jua. Nang kedua, nah, apabila kita baisi ilmu, nah, kamanapun kita tulak lah, pasti kita akan salamat. Nah, itu aja pesan Ayah Edi. Terima kasih. Salah khilaf mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.